Bơni. Anai ƀing ta pơmĭn lăng tơlơi adoh kơ amĭ Siet ñu hmâo pơyơr kơ sa anŏ ƀing ta lăng adoh soh hrŏm hơbĭt kơ tơdơi ta ƀơi mông anai. Adŭn kơ mơ̆ rơkâo kơ abih bang ƀing ih năng đĭ ƀơi glông. Rơkâo kơ Asi, plei Tơnai lăng đĭ mơnam anai. Kiăng pơmĭn sa gru adoh, hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt kơ sang anŏ. Lăng adoh soh hrŏm hơbĭt kơ tơdơi tơdra ƀơi anai pơkŏl kơ tơdơi. Rơkâo kơ Asi. Mal kơ, miễn hẻ kơ. Lĕ. Măn yang anai, ơn kĭ anŭn gŭ dê, ñu kơ anai nă, thâo, yơh. Dê čang plŏt ôh anŭn thâo dah. Dah anŭn kĭ, ơn sur, dŏ, ơn kĭ, dê kơ čang kĭ anŭn, nă dŏ, ñu nă ta.